wairira bantu ba minto naende maragobeye marieta nenkoro kwa Bernard Nyamwaro kore ni biamo na seng'enji ya for the state ase ribageri mwatoire ono wondegete kogenda straight gochia ase rirube rigenderete gotara ase social media erio riarigetwe no mheshimiwa CS Ezekiel Machogu ngoteba ng'a rirube mbuya ririgete gotatiga amagosa abeto na amanene omheshimiwa CS Machogu oywo ore omogaka korwa gusii ore ewaziri ya education namanyete amang'ana yakorokwa oboereria mang'ana aywo iga agoteba ng'a ekero ogochika omonto omokutano igo okomorikera rirube omobekere esanduku ya ebosta gose omonto rirube riamoirere. Eria kabere omwakere esimi omotebi ng'a ninganetie ntware omokutano amo naye iga ere ogoichana okonene ase abanto ba gusii amo na abarai bare ororo ekero omosike Machogu akorika rirube omonto ebloga oribeka social media orengereria ng'a omheshimiwa gavana Simbarati nkonyora are rirube erio ase omokutano amochikire ng'a bachie gokora reconciliation. Igo nkoinyoria omosike Machogu ng'a you are beyond that age ya okorengereria igo na nigo obwenerete gobwatia eprocedure na eprotocol nonye na omobishop oyo gwatebire ng'a abarai ba gusii bonsi abanasiasa amo na abarai ba kera engencho amo na abe chikanisa ng'a bache amo bache obabeka amo barae ase okoreta omorembe gusii igo nkumeti ng'a CS Machogu mbono kwainyoire ng'a omorembe toiyo gusii naende onye kwainyoire ng'a omorembe toiyo gusii igoro nari kwainyorete ng'a erinde goikera omogavana Okisii igo okorika rirube obeke social media aye tomanyeti ng'a omogavana nomo nere ore omonogeri ase abagusii ase bono naende nkwarenge komoakera esimi omobori ng'a omogavana naroche amamocho nakoreka aria bogirango naende narochi gokorwa estatement aria ase CID na obochunguzi mbogendererete ntoumerane ritang'ani torakwana amang'ana aya erinde tonyare korigereria ng'aki tokoreta okogayana so igo togodismiss intwe buna abaegereria ba oboronge bwa abanto korwa orosagia rwa Juhudi Africa otokogikeria egekora ekio giakoreka ritang'ani bogirango amasasi akorutwa keorera orera abanto bakogenda ase emekutano ya abarai bande bachi gosaria igo tokogikeria sana naende nkoboria iga ng'a omogavana nagenda aria ase CID na police station ya Kisii agafile egento gekorokwa ereport ekero abeka ereport anyore OB iga agenderete koganya egento gekorokwa uchunguzi ekorekane baada ya amatuko 14 erinde kogayana konde kobangire gokoreka gokorekane ngokoboria omosike Machogu ng'a ase emiaka kwabeire ase oborai naende ase emiaka kwamenyire obwate amasikani amanene omogavana buna akanete ng'a tari gochicha ase omoroberi oywo okwabangire na inche nkobwatisia omogavana Okisii ng'a negwenerete arangerie gose arangeriwe ase omokutano obene na omosike Machogu arangerie amo na abarai bande babange emoroberi omosike Machogu tokoroberia emeroberi yago ase ebirengereri biago otaigotebia abarai okobeka ebinto social media eywo tekonyarekana naende bono omogavana Simba bono ngokoboria ng'a ring'ana erio naye tobaisa koribwatia ekiagera goika oakerwa esimi buna omogavana Okisii otebiwu ng'aki igo ogwenerete moikaranse na Machogu omotebi ng'a nki giakoregete takonyara goansa korangeria omokutano carelessly buna monto onde bwensi okorangeria abana baye bagambe igoro ya okogenda esukuru. Nkoinyora goteba iga narorire rirube ria omosike Senator Richard Momoimo Onyonka, thank you very much. Mbuya mono ekiagera rirube riria kwarika okoraga ng'a nabere buya omogavana Kisii County amo na omojumbe South Mogirango omheshimiwa Honorable Osoro oywo ore chief whip ng'a rigereru kwarorire rirube ria Machogu ase okwarika abaheshimiwa babere na abarai bande ba Gusii chitariki 22 tariki 12 kundradi ase ogochi gokwanera igoro ya
omorembe gusi omosike seneta I want to beseech you that omogabano kisita iriruberio na baraibande baranyora iruberio bono nkogosora omosike seneta ng'a rirube riao ribwata masikani naende rikorotota buya rirube rikwaroche rine rirube ria social media ntomanyete other nabora asangi nomonto obegete esiginacha gose egechara kia omowaziri CSH Ezekiel Machogu ekiagera he has not communicated gochi ase abanto baiso igo rende omweshimiwa seneta ngoteba ng'a mbuya bono okware koire ribageri oakere omweshimiwa Ezekiel Machogu omorangerie omoborie ng'a akere omogabana esimi baraumerana akere omweshimiwa Silvanus Osoro esimi baumerane barakwana ekero bakorire gokwana barigania omokutano oyo obene aria ase ogochi gokorekana tariki 12 mbuya mono naraio nabwate mbuya mono naende abanto baminto bagusi bonsi ase mwabeta oyo ogore gokwana nainwe igo nkorokwa Pastor David Mogaka korwa ase omochi obosongo ritang'ani kegima iyo ngoteba ng'a pore ase eng'ana na egekoro giakoreka ase ensemo ya Bogirango Maate ekero omogabana akogenda gokonya abanto baito ba Kisii County abana ase okonyora chibesa chinke bagochira chisukuru abanto bamanya kogenda na echibunduki bachikoruta amasasi ase omogabana agokonya abana abataka igo ntagete koboria abagusi baminto ase mwabeta ngekone kieke kiabeire gusii egabana teri kebago ekobwatigwa na amasasi korumaega gusii engima igo tobwata abanto babere abarabara abanene oyomo nomogabana Simba Arati oyo ore gabana ya Kisii County noyonde senator otenenerete eseneti ase county ya Kisii noyonde ne CS Machogu ne women rep nero amang'ana ayo gotokoragereria egekoro ekio abanto abanene beriroba ria Gusii bakobogoria abanto babwate chibunduki bagenda gosaria emesangererekano ase abana baito abake bakonyora obokonyi bwa echibesa ngokorwa ogosaba korega kwa bene abarai baito ba Gusii basikane basike omogabana nomoseneta nomo CS Machogu abana abarai ba Gusii abana abana ba Gusii abanabwo abanto batenenerete omo Gusii ase serikali ya Nairobi na serikali ya Bosungu igo togosaba ng'a omosike Osoro aye tori mogabana tagochi gosaria omosangererekano bwa omogabana ase agokora emeroberi yaye buna omogabana bwa county taracharia ase mburi gocha goturubania emeroberi yao bwato ase mburi ya Nairobi igo tware gosaba amasikani abe na amaruba ayo omosike Machogu gabana tari omwana ekeng'werere tari omosao gosoma social media oro kogenda kere tagekana korigereria ng'a inki kere social media ng'onye kore na amasikani ekiara no motisi kwabeire miaka emenge motisi oritaire serikali yakoire emeremo emenene otenenerete chisemi Kenya engima no omogabana na echisemi are gochi gokonya abana Bogirango saabuti yarengo are koirwa amasasi are koirwa ase omogutano oye igo ngosaba abanto aba bonsi ba Gusii basikane aye omogabana nomo CS Machogu gototagete osike omogabana ekero ogocha Gusii kwamoakera esimi kwamotebi ngochande rigia obokima bwa baria abworosie ngoika abwo nimbwate amang'ana narusiri Nairobi ntagete toche gokwana buna togokora abanto baito ba Gusii ayio naro amang'ana totagete onye tari boigo rirorio igo toroche ng'a amang'ana naro amaao naende siasa teraba siasa ng'are kare mwarigetie birogo biaerire bono abanto na emeremo bari bakare Nairobi mokore emeremo ya Nairobi ekiagera siasa ngochere moe ribaga omogabana nera akore emeremo yaya abanto mbaja komocharange ng'a takorete emeremo anini inwe momotingete ase eywo obotuko na omobaso ase akogenda gokwana na abanto kobakonya mwatoma abanto ba echibunduki reconciliation yare kobera ase omotandao igo bwati enchera endonge ya ogoikera omogabana naende omogabana tari kebago kobwati buna echibunduki korumaega
mbia mono na ebitengo biri bia uchunguzi kora bwango rigere mokonyo mugaba nabo omusibora akora emirimo yaye na Nyasaye abasiseni mbia mono.